Pilipinas. Hello, mga kasugbong. Kumusta you? Kumusta iton aton, ano kay it yana nga adlaw? Martes. Uy, dagbit hit panahon. Uy, ano in Pebrero main? Nag-a-advance it bulan, sugad hit may-ada Valentino, ta kay wali. Oy, balitaw. Kasunod hit bulan hit Enero, Valentine's Night, siring pa hit mga BFF. Nga diri anay kita hit Enero, pag-inikag. Didi amon yana syudad han Borongan, partikular na it inyuyangdan iton niyo istasyon na Barangay Alang-alang. Maupay it an panahon. Diri nagpupupudas. Tapos, diri na naman malanit it sirak ni Mister Sun kay aadi, 27 minutos na an nakalabay alas 4. Di ba? Usually, imapaso talaga it hiya hin udto nga dahit alas 3. Hin nagpapakitang gilas si Sister Sun. O di kaya Mister Sun, whatever. Pero sugad na ngani hini, tikakulop na, alas 4. Diri na sugad hin kamapaso, ano, mga my friend. So, an aton dida, mga kasugbong, nga may-ada pa mga tarangpuson nga buruhaton, ilabi na dida ha mga umahanan. So, bisi-bisihan in hira. Sinisingabot iton maupay nga panahon, iton cool na cool nga temperatura, ilabi na hin damo pa it kahoy, mga punong kahoy dida ha iya bukid, o bisan pa gad dida hiton iyo mga pananom. Ay, kumusta ngay-an damo it iyo mga tanom? Waray kuno ate, nagtitikang pa la kami hin paghawan. Kay ura-ura man kuno ate napupudas. Hala, sige, pero an iba talaga in padayon nga nananom hit nga mga ampalaya, ita sitaw, pero makiataman talaga in hin mauuran. Gin-ano na la it niyo nga manmunga, mabuhi, lumurab. Uy, adi na hi Ate Jennifer. Kasi kuwag na na, kita, nasa niya didi. Ate, oh. Nakita ni hi Ate Daisy. Uy, dlawon talaga in hi Ate Jennifer, kan hi Ate Daisy, parehas man daman kan Tita Ruth. Oh, ngan hi Sir Mel Kulungon han DepEd. Dida han, oh, kay nagparada kanina an aton mga my friend, mga kasugbong han Schools Division han syudad han Borongan, para naman hadton division meet. Oh. Ug natakasug hadton aton mga young ones. Tapos, it mga magdadaog hin, hira ni it makomponer hit kanan Borongan City Schools Division. Didto naman hiton EVRAA, Eastern Visayas Regional Athletic Meet. Regional, teka, EVRAA, Eastern Visayas Regional Athletic Association Meet. Lakip na niya han gin-aruan han pondo han aton mga kasugbo nga SDO, Schools Division Office, para hini na usahay nihadton mga aktibidad. Inayop hira ngadi naman ha LGU Borongan. Sugad na la it partnership hiton DepEd ngan hiton mga local government unit. Uy, bisan kamo hit yana busy-busyhan ha, bisan kamo hit naghihinangpos hit iyo mga trabahoon. Kay sugad ngani hini nga oras, tikakarulop na, ilabi na nga before hit alas 6, masirom na. 5:45, nagdididilmutok na it kalibot. Di ba maya kuno, Ate Summer? So, iton aton mga arisgaduhan nga mga kasugbong. Sinisingabot it nira. Antes pa man matunod hi Mister Sun, in tapos na nira an ira mga trabahoon. Uy, kumusta iton iyo mga hayupan? An may-ada dida mga ginbubuhi nga mga karabaw. Uy, labi na an didi ha syudad han Borongan, adton may-ada na mga mixed breed hin buffalo. Pagpadamo it niyo. Sige, para ka makaano ini, makapag-extract hin gatas. Yes. Para magin healthy na iton aton mga patata, para may gamiton it Borongan City Schools Division, dida hiton ira ikakasa nga feeding program, kay siya man it ginmamandato, ginsusugo ni Mano Gobyerno nga kinahanglan fresh milk. Ay, kumusta liwat an aton mga kasugbo nga mga negosyante? Oo, didi ha amon nga syudad han Borongan, iton schedule han nagpapadayon electronic business one-stop shop. Basta weekdays ngani ha, sugad hini yana nga adlaw han Martes, ngada hiton alas 7 hit evening, didi naman ha lobby hiton City Hall. Siring pa an aton mga kasugbo nga BPLO. In sugad ngani kuno hin aton nga oras, alas 4, labi na hin pasado alas 4, alas 5, in damo adton mga ira mga client nga nagre-renew adton ira mga negosyo. Yes po, kay an sugad ha amon nga mga kawani ni Mano Gobyerno, it iba hin talaga para may additional kita, income. In mahit nira mga negosyo. Ambot it ani nga kaluyo nga pamiri kay kuan man hiya, entrepreneur. Sige, ngada kami hit alas 7. Didi naman hit lobby hit City Hall. Tapos, kun weekend, Sabado, Domingo, yana nga tiarabot nga 17 ngan 18, iyan, kuan it hiya, ngada la hit alas 5. Yes, aton liwat isi-share an ginkakabisihan adton aton mga kasugbong han City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ay, parehas it ira ginkakabisihan ngan hiton aton liwat mga kasugbong hadton DSWD Regional Office 8 adton panduhol hin food packs an ha DSWD an ira iginduduhol in mga food boxes. Okay, damo-damo an in hiya adton sulod dida hadton ka karton. An LGU naman, food packs, may-ada 3 ka kilo nga bugas, tulo naman ka bug-os hin sardinas nga gudti ngan hin duha ka bug-os daman ka lata. Ka bug-os ka dyan, ka lata hin beef loaf nga dagko. Asya nan iginduduhol ngada hadton mga pamilya nga ginpupudos sa binaha. Gratis. Ni Shirlene kuno, Ate Esterlis la ngani atan hadi. And Didi, aton pa i-update adton ginkakabisihan da man hadto naton, han amon didi mga kasugbong han konseho, adton pagpapadayon han deliberasyon han Sangguniang Panglungsod han 2026 o 1.6 billion pesos nga 2026 annual budget hiton syudad. Yes, aton da man isi-share, adi hin ipinakikisuyo han aton mga kapatid han mga kasugbong han City Treasurer's Office. Nakuan na pa da mai, nahingrasuos na ini adton deadline hini nga Republic Act ni Mano Gobyerno, adton aton national government, adton RA, di kita mahinumduman hit number, di kita hin pwede mag-JD. Republic Act 12001, kun diin an section, ano it iya section, Kuya Joey? Didi ha CTO section 30, kay kuntan mag-iistorya hin ha iyo, Kuya Joey, iton aton licensing officer 4 dida ha CTO, pero kay busy-busyhan man hira yana, okupado dara hiton pagpapadayon han business permit renewal nga waray surcharge. So, damo man it ira client, nagpapagab-i pa in hira. So, nalihog hira nga ig-anunsyo naton in, nahingrasuos na pa da mai ini adton deadline, kay dida hini nga balaod in an section 30, may kalabot, section 30 hini nga RA 12001, may kalabutan ini hadton real property tax amnesty. Adton aton mga kapatid nga mga kasugbong nga ginbaluran han hadi, asya nga waray hira ano ini, pakakaatap pagbayad hadton ira RPT. So, may-ada hira na-accrued, natirok nga mga kabaraydan han RPT. So, ginsasabi dinhi nga waray penalty, surcharges, ngan waray interest. Take note ha, ngada hadton waray kabaydi nga RPT tikang before, antes ano, han July 20, July 2024. So, an mga wara kabaydi before July 2024, mga 19 gupon-gupon pa la. Maupay kaya in hiya nga oportunidad kay mismo hi national government an nag-offer hini naman nga real property tax amnesty kay kun LGU, in kinahanglan talaga hit may-ada, ano ini, i-justify talaga hit ni LGU. Sughan didi ha amon nga syudad han Borongan nagkamay-ada nga tax amnesty, an pagsunod-sunuran kita hin mga kalamidad. Ito mismo, ano, hi national government an nag-offer hini naman nga RPT amnesty. Grabuin ninyo nga oportunidad kay haros in nakakaminos kam hin katinga, oo. Kay kun balangitan igkwintada kamo hit nga waray, ano in, waray diri ibanon ita mga surcharge, penalties, ano pa dida nga mga ginpapandugang, haros nadudubli it hiya. So, maman, grab po ini niyo nga oportunidad nga da na line hita July, June 30. Oo. Sige ka, yana, bisi-bisihan pa man didi ha CTO, sugad man didi ha City Assessor, diri hini nga business renewal, sana dida hiton bulan hit Pebrero, di na gud sugad hini nga kadamo. Oo, iton mga nag-renew, may pira nga nahabol pa. In makakasaluisot na kam hit, sabay ganon. Balitaw, i-grab ini niyo nga oportunidad. Bisita kam, ngadi naman ha City Assessor. Ngada kanda Sir Tabinas. O, ngadi naman, ano, kanda Kuya Joey, ha CTO. Kun magkunat ati, mga pasaka. Alang, yes, sugad. Kay kinahanglan kita hit aton da mait mabatunon iton mga obligasyones naton ngadi hiton aton gobyerno. Pero makaamot naman kita hita pagtaga nation building. Ngan take note ha, didi adton mga post, nagpaparada an aton mga chikiting hadton Division, meet han Borongan City Schools Division. Pagbayad niyo hit RPT, katunga hit hiya dida, di ba, SEF, in, kunta niyo binaydan in 1,000, SEF Special Education Fund, diri it iyo resibo is 500 it SEF. It hiya ginalutaga it para hiton pagtaga edukasyon nga mga PPS project, program and activities, kun diin it nagdedesisyon hit iton school board. It chairperson, iton local chief executive, mga membro, iton namumuno hit schools division, ngan sugad man iton chairman hiton Committee on Education hit pamalauranan hit legislative body. Ngan presente daman hit an iba pa nga mga opisyal hit schools division. Lakip na hit dida it ira ginalutagaan, sugad hini yana nga pagkakabisihan hiton aton mga patata. Ini nga an it ira pag-api didto na hit Evra, ngan iba pa nga mga aktibidad ha edukasyon. Anay, ngadi kita hadto niyadto it chat nga ginpapakita ni Kuya RV, asya it an iginpapahinumdom hadton aton mga kapatid ha BPLO, hadton aton maabi-abihon nga batan-on pa nga Business Permit and Licensing Office Section Head, hi Ate Luisa Bianca Limbawan Agda, at the same time, hiya iton PESO Manager, multitasking, ano? Anyways, bagets pa man hi Ate Luis, sugad didi hit ak kapartner, an paborito ni, favoritism ni Nanay Merna, hi Kuya RV talaga pwede niya didi mag-multitasking. Hindi magdadrungan, bisan daw man gintatrabaho at a time. Isang ano, at real time, gindadrungan in pira mga trabahoon. Sige. Mga batan-on pa, so, kuan talaga it kayable, tuo pa ni Kuya Double C. Uy, anay, ngadi kita hit pinaka-latest nga weather forecast. Diri pa naman, mga kapatid. Diri kaya ay, sana maglubad in sandurunggan. Yay, nasiring didi ha, diri nila namhimo-himo nga hi Kuya RV, diri in fake news. Base ini didi hadton post hadton DOST PAGASA. Siya niton gin-otorisaran ni Mano Gobyerno, siyempre, na Pilipinas, nga surok naton ita impormasyon parte naman ita pagtagapanahon. Adi adton, lakip hadton ira pinaka-latest nga mga igin-post dida hadton ira official FB page. Nasiring didi, 41 minutes ago, nira nga post, yana nga adlaw han Martes, Enero 13, as of 2 PM, kalawan naton an aton colleagues, 2 PM, yana nga adlaw han Martes, Enero 13, may-ada low pressure area. Low pressure area, aton iya reference name is LPA 01B. Ira daw gud ini ginmo-monitor inside na, mga my friend, iton Philippine Area of Responsibility o PAR. PAR, diri far. Wali kuno far. Sige, whatever. Sige, second language na man may pakasusudar ta madam hit. In may-ada kuno medium chance nga magin tropical depression masunod nga 24 oras. Medium chance nga magin TD masunod nga 24 oras. Tapos dida hita ira infographics na igin-share, adi adton iya posisyon hini nga LPA. Kanina nga alas 2 han kulop, nahimumutang hiya 1,015 kilometers east, southeast hiton southern Mindanao. May diha coordinates nga 5.2 degrees north and 134.6 degrees east. Kahuman, dira naman han ira pinaka-latest pa nga post han PAGASA, didi hadton ira general weather forecast. An iya posisyon, adi mga my friend, naghihinay-hinay talaga hiya hin pagsaka ita iya north coordinates. As of kuan natan kanina, 2 PM. As of 3 PM naman, an iya naman north coordinates in 5.3 degrees north. Iyay, katunaw. Ay, pagsinaka nga diha, katunaw dida Kalalawdan. Tapos, an iya naman han kanina han alas 8 han aga, 5.1 degrees north. Pagka alas 2, 5.2 degrees north and 5.3 degrees north han 3 PM. So, hinay-hinay talaga hiya nga nasaka tipa-Visayas na mga my friends. So, unina, ayaw kamo babaya dinhi ha istasyon, DYS Radyo Pilipinas, kay hiton evening news, sure nis in hiya, in magkakamay-ada hini hin live forecast. O di kaya, ano, Kuya RV, dida hiton alas 5, aton kakawingon, adton nag-share nga live weather forecast han PAGASA tikang mismo hadton ira forecasting center. Kon ano ba talaga hini an ira hin masisiring, hini naman nga low pressure area, kon matutunaw talaga ini hiya o kon magiging tedi, kay nasiring man hira, ini nga ira pasiuna nga impormasyon, medium chance nga magin tropical depression. Purple naman nga Kuya RV t-shirt, small, medium. Pero kuan na, didi na hira naman nagamit hit large. Sig obvious na daw mait nga may iba nga adjective. May tanay ni rahin high. Sige, share ta na la pagkompleto, Ricardo, sa dihadton nga pinaka-latest nga general weather forecast ni gin-share hadton PAGASA, dida hadton ira official website, yana nga alas 4 han kulop. Dihadton mga weather system nga nagkakasurugbong da mainsa na di ka magpinaraksot hiton aton panahon. Kay iyay mapaol na gat nga bubunok han hadi, di ba? Ultimo easterlies, nagdadara na at hin masulog nga mga pag-uran, asya pa ini LPA simba ko. LPA, may-ada LPA, may-ada pa northeast monsoon. Hala, waray na didi ITCC. Ito mo kuno pag pinakumpleto at sok. Di as of 3 PM today, LPA in ginmomonitor han PAGASA ngan iya lokasyon as of 3 PM, base han mga available nga datos. Dida ini ira nakukuha hit ira Doppler radar, 1,000 kilometers east of southeastern Mindanao. Kanina han alas 8, 1,000 at hiya kilometers east. Parehas nga, ano ini, reference. Tapos, pagka alas 2, nakada na hiya 115 kilometers east it southern eastern Mindanao. Pagka alas 3, nagtitikarani talaga hiya. Katunaw balitaw. And asya na ini an iya coordinates, pinakauri nga coordinates nga gin-share han PAGASA, 5.3 degrees north and 134.5 degrees east. Paghimay han PAGASA hini nga forecast weather conditions, Davao Region, Caraga, Northern Mindanao, apod pa an Sarangani, uy, Eastern Samar. Honorable mention kita didi. Balitaw, upod kita han syahan nga mga ginsabi. Eastern Samar, Leyte, and Southern Leyte, maaram with scattered rains and thunderstorms, dara han trough han LPA. Tapos, aton da man gin-surf in iba pa nga mga website nga nagtatansya da man hit pagtaga amount of rainfall. Badaw, bisan diin kita kadto, nasiring hira dit nga mauran kita hit Huwebes pa la, hasta hit Biyernes, sana mag-iba it hanginan, maglubad in favor naman ha aton. Kay forecast man la da man it hiya. Cagayan, Isabela, and Aurora, cloudy skies with rains, dara han northeast monsoon. Ay, kanod siring aton nga la. Pero magin, iko-consider ta it aton it, ano ini, in, diri ta it igpapawalang bahala to pa hita Tagalog iton nga mga impormasyon, kasi pag-iya da man it haat, para kita makapag-andam. Wara na sama kuno it laging handa, siring pa niyo Kuya Dindong, kay kita in nagigin panatag, nagigin tunnel po kita. Cordillera Administrative Region and the rest of Cagayan Valley, cloudy skies with light rains, dara northeast monsoon, sugad man didto ha Ilocos Region and the rest of Central Luzon, dida man hira giarumi with isolated light rains, dara han hanging amihan. Easterlies naman, asya ini an weather system nga apektado iton Metro Manila and the rest of Luzon. Medyo maaram la hira with isolated light rains or thunderstorm. The rest of the country, parehas da man, duan mag, partly cloudy da man. ira kalarakan with isolated rain showers or thunderstorms, localized thunderstorms naman nga weather system. Basta hi kita, nasiring dinhi PAGASA, Eastern Samar, Leyte, and Southern Leyte, upod pa it Davao Region, Caraga, Northern Mindanao, ngan Sarangani, maarom kita with scattered rains and thunderstorms. Dara naman hadton trough han LPA. Asya ini it pagtansya hit PAGASA hiton magigin kamutangan hiton aton panahon, masunod nga 12 ka oras. Kay hiton buwas, 4 AM, magkakamay-ada liwat ini hin hira hin pinaka-latest nga weather update. Aton in, ito pa Tagalog, diri ta in aton lulubayan. Aton talaga in pag-alinsusunuron iton ira pag-monitor ha at para magiyahan kita an aton mga haom nga mga pag-andam. Adi naman kita hit coastal water condition, ilabi na adton aton mga local disaster risk reduction and management nga mga buhatan, ngan sugad man adton mga barangay disaster risk reduction and management committees. Adi naman adton pagtaga coastal water condition, iyay, moderate to rough man ini. Dinhi ha aton, ilabi na didto ha Northern Luzon and eastern sections hiton Central Luzon, Southern Luzon, ngan Visayas. Ikirita nga nabalandra ha Visayas ngadto pa ha tip hiton Luzon. Balid, moderate to rough. Eastern section hiton Mindanao, moderate to rough naman. And the rest of the country is light to moderate, mga my friend. As Kuya RV, hiabutan ngani kita unina hit ano, in alas 5, mga ngani didi hibalag it live feed hiton DOST PAGASA tikang hiton ira forecasting center. May kalabutan hini nga ira pag-alinsusunod hini nga LPA, aton hiya igpapabati. Para kita masayuran. Wara sa amin hira it nag-share ha at kay, ano man gud talaga in it gibatiri kay mga meteorologist man it hira. Ini nga aton igin-share ha iyo it ira it mga paanunsyo, dida hit ira mga website, dida hit ira mga FB account, ira gid gin-add man hin pira ka tuig. Dida hit ira mga masteral, et cetera. Sige, ingat-ingat kita, mga my friend. Again, para ngada hadton mga business owners nga ni sinasarigan ni Mano Gobyerno, national man o lokal nga mga pamunuan nga makakuhida hin local revenue. Tanan po yan nga mga BPLO hiton mga LGUs. Sugad didi ha amon nga syudad han Borongan, ngada po hiton alas 7 hit gab-i, adton pagpapatuman han eBOSS, Electronic Business One Stop Shop. Gamit po hini hiton mga BPLO, bug-os nga Pilipinas, adton software nga gin-produce an aton mga kasugbong han DICT, Department of Information and Communications Technology, adton Integrated Business Licensing System, Business Licensing System nga natikapin na padama ini hiya. Mga thank you gad intawon, ano, iton aton mga kapatid, ilabi na ita mga young ones. Itukran ta daw la. Ano, ilakip yan, yung mga nagninegosyo pag-tricycle-an didi ha amon nga syudad han Borongan. Apod it hira, hiya it nagre-renew daman kada tuig hita ira business permit. Gintatawag ini nga apod didi hita mga special permit. Pero ita ira pag-renew ira prangkisa ay every 3 years. Pero yearly daman na renew daman it hira hita ira mayor's permit. Ito daman ini hira hit nakakadugang hit nagiging kuhida hit local revenue hit syudad. An last year, base han aton mga kapatid han BPLO, ni Ate Bianca Luis Limbawan Agda, thanks hini nga pa-info, in nakakuhida han LGU Borongan hin kabug-osan nga business tax han year 20. Kulawon naton an aton kodigo. Kon kita magsayop in 52 million pesos. Tanan na yan nga mga business tax, kinokomponer ta ini hadton mga special permit, sugad it na kanan tricycle, ita hinagkakamay-ada hin baratilyo, hinagkakamay-ada mga prutasan, sugad hit mga special permit nga gina-issue adton lokal nga pamunuan han syudad. Pero it ginakaigad talaga ita iya, ita business tax hiton mga negosyante. Hin nga 52 million na business tax hini, in naabot hin sobra 49 million pesos. Ngan ini hiya nga 52 million pesos in mas hitaas ini hiya. Han 2025, mas hitaas naman ini hiya hin sobra hay 3 million pesos kumpara naman han kanan 2024 nga nakuhida nga business tax. Tas ginsabi pa ni Ate Bianca nga siring ni Ate Sok, bisan kon may-ada na dinhi ha syudad han Borongan mga dagko nga negosyo, pananglitan, sugad hit Puregold, Sidmore, dyan ada pa hi Mercury, tapos adton mga contractor, may nira binabaydan nga business tax. In ha kabug-osan, sumahon it hira nga mga dagko it ipinanbabayad nga mga business establishment nga buhis. Dako liwat an hiya amot hadton damo naton nga mga business retailers. Thanks much. Kay lakip ini hiya dida hiton iginpupundo han lokal nga pamunuan hita mga social services. Though iton LGU Borongan, sugad hiton iba pa man nga mga LGU, gawas la hita mga Pasig, Makati, QC, kuan it nira. It nira giniintindi ngani iton ira NATA, National Tax Allocation. Kay billions yan iton ira local revenue. Kay damo-damoan man ita ira mga business establishment. Tapos, it nga mga dagko nga business establishment dinhi ha aton, ita ira na mahit mga business name, ita business name kadyan, it ira business address, usually at may tit nga mga dagko nga syudad. Makati, Pasig, Mandaluyong, Manila, QC. Eastern Samar, makakatagam kan tikain ka man, baskugan. So, hira talaga it may-ada lion's share hita mga ginbabayad nira nga buhis. Siyempre, kan nag-abri man hira hin negosyo dinhi naman ha syudad han Borongan, nabayad man it hira. An Hagulon, ipapadayon an pagpasada, iglalayon an boundary. Ini yan an aton mga pa-info han ongoing deliberation han proposed 2026 annual budget hiton city, Borongan City, in the tune of 1.6 billion pesos. Nagpapadayon po yan. Ngan han yana nga adlaw nga budget deliberation in isinalang, ano, adton budget han City Solid Waste Management Office, ngan han yana naman nga afternoon han City Treasurer's Office. Ngan tinikangan liwat han yana nga adlaw, makikit-an niyo hin live iton budget deliberation, dida naman hiton official FB page hiton LGU, hiton Borongan City Information Office. Lalauman, bisan diin man kakadtuan, iya kinahanglan. Kuya RV, waray pa han kuan nira, video han PAGASA. An ira live weather forecast. Ay, kay asa na matunaw in hiya. Pagkikinulaw naton hita mga kuan, ita graphics, ita mga nakikita liwat naton hit iba pa nga mga website. Kay may man dam hit ira mga radar. As in, sana matunaw in, ngan din magdara aton hin mga pagpupudos. Kay upod talaga kita hit nagpupupulahog. Pupula, natatabunan iton aton pinalangga nga isla han Samar. But in mauuran it hiya para kita matagan hin impormasyon an aton mga kasagbongan PAGASA kon gaano ba kamauuran, kon ini ba talaga in hiya in magigin tropical depression, ngan kon usahay man, ano ba ini it iya hin magigin posible nga kakusgon, ano it iya rumbo nga pag-aagian. Kon hiya kaya bang naman sumaring umina nga matutunaw, di mas man-upay. Sige, amo ni pagmamalaka, kawingon ni Kuya RV didi, pananglitan magpagawas na hin live feed adton DOST PAGASA tikang mismo nga live forecast. It pagtagapanahon han aton mga kapatid han PAGASA tikang mismo didto hiton ira Weather Operation Center. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalubagyo. Salamat, mga my friend. Yes, Ate Jennifer, di na daw magtatagal. Siring ni Ate Dayday, wait lang ng kaunti. Damo po nga salamat sa nag-join ha amon nga live streaming. Tapos kon may ka mga cellphone, tapos smartphone, and bangin waray niyo mga abigon, paki-download na la it apps nga PBS receiver. Doon, magigibati-bati kita. Sayon la, tapos diri man nakaon hin dako nga espasyo hit iyo cellphone. Tapos diri da man nakaon hin data talaga da man hit iyo, ano ini, iglo-load nga igintutubong hit iya cellphone. Kaniya matipid, kay di man hiya mabug-at nga apps. Sige, para didto kita magbati-bati. Kon busy-busyhan ka, may kon mas man-upay ha live streaming, para da man kita magigikita-kita. Again, damo nga salamat sa ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan siyempre, hadton aton didi super taking kapartner nga engineer, hi Kuya RV de Dios. Salamat, RV. Pero antes pa man kita sumalibagyo, magbabalita la anay kita ha news update. May kalabutan ini hadton pagtratar han Sangguniang Panglungsod ha Konseho hadton iginpresentar nga budget han aton mga kapatid han Schools Division Office han Eastern Samar, an ira ginkikinahanglan nga 2026 budget para hadton ira magkalain-lain nga mga PPAs, tapos ira liwat gin-update adton aton LGU, pinaagi dida han mismo han konseho, kon antimano na da man nira ginasto an ira na-receive nga sobra hin 10.5 million pesos last year, nga may-ada pa nira iginbalik nga pondo. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Sobra 15 milyones de pesos sa kantidad an ginkikinahanglan nga pondo han Schools Division Office, SDO, han syudad han Borongan para han magkaiba-iba nga mga programa, mga proyekto ug aktibidades han Borongan City Schools Division hit tuig 2026. Base ini han presentasyon han SDO Borongan ha pagpapadayon han gindudumara nga budget deliberation hit Sangguniang Panglungsod ha syudad han sobra 1.6 bilyones de pesos nga 2026 annual budget hit LGU Borongan han Biyernes, Enero 9. Iginsayod ha konseho han SDO ha pangunguna ni Assistant Schools Division Superintendent, ASDS, Eloisa Sartiga, kaupod hira Mr. Jesus Tentativa, Division Sports Coordinator, ug hi Miss Raquel Bingco, Schools Division Accountant. An nasabi nga kantidad an iginproproponer nga alokasyon ha masunod nga mga kagarastuhan. Sobra hin 4.4 million pesos para 2026 concentration training, ngan sobra hin 6.7 milyones de pesos para hi 2026 Eastern Visayas Regional Athletic Association, EVRAA Meet, ngan sobra hin 1.2 million pesos para hi 2026 Regional Press Conference, ngan sobra hin 734,000 pesos para hi Regional Festival of Talents, ngan 601,000 pesos para hit 2026 Division, Regional and National Science, Technology and Mathematics Fair, ngan 1.8 milyones de pesos para hit konstruksyon hin temporary learning spaces, TLS, hit Borongan City National Agricultural School and Pinanag-an National High School. Samtang iginsayod ni Accountant Bing Kamang Magbarlaod an paggasto han City Schools Division han sobra 10.5 milyones de pesos nga igin-download han LGU Borongan han tuig 2025. Ginklaro ni Miss Bingko nga han nasabi nga pondo inabot hin sobra 5 milyones de pesos adton gingamit ha 2025 Regional Festival of Talents, RFOT, ug Regional Schools Press Conference, ngan sobra hin 4.5 million pesos ha 2025 EBRAA, ngan 400,000 pesos para han 2025 Padul-ong Festival, ug 351,000 pesos para han pagkaon o meals, samtang kantidad hin sobra 302,000 pesos adton iginbalik nga pondo han Schools Division ha lokal nga pamunuan han syudad. Para sa Bagong Pilipinas, Salt Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.